Бжесӏатэ, ӏей, МФЦ-м сыкӏуэнущ жысӏэри. Дэнэ уздэщыӏэр жыхуэпӏэ сыт, ӏей? Ей, сыпщэфӏащ, моуэ холодильникыр бжэӏупху ӏей къыдэпхыу бгъэхуэбэжу пшхы хъуну, а ӏей. Нтӏэ, очередым сыхэт сэ сыт сщӏэныр? Тифо, кхъа, ущымыт ауэду, нтӏэ сыт етӏуанэу сыкъэбгъэкӏуэжынура? Дзэжащ. Фи махуэ фӏыуэ. Хэт мыбы иужьу щысыр? Сэращ щӏыхьэн хуейр. Уэ сыт дей Сэ зыщезгъэтха пщыкӏузым зезгъэтхам. Нтӏэ уэращ ипэ щӏыхьэн хуейр а жыхуэпӏэм. Мыр хъуну мыбдеж зыри щысӏэ. Щыс, мэтӏыс хуеймэ. Е, махуэ псом дыщысыну мыбдей къызгурыӏуэкъым. Ящӏэр ялэжь. Мы си сумкэм! Мы си сумкэм ахъшэ дэлъ щхьэ уеӏуса? Кхъа, цӏыхубз уи япэ сыщӏэгъыхьэ, мы хуабэр семызэгъ. Хьэуэ, япэр сэра, сэра япэ ятха. Къэбгупсысын бгъуэтэ нэгъуэщӏ зыри. Сыкъызыӏуохьэ хуабэ сэзэгъым. Щӏыӏэ зыщӏыр щӏэгъанэ хъуну ӏэмбэ. Щӏэгъэнащ ар, ей, мобыкӏи мобыкӏи щӏэгъэнащ, ауэ хуабэӏуэщи пэлъэщ. Уей, мыгъуэ. Ей, си ӏэм еплъыт. Кхъа къыкӏэщӏэтхъымрэ къыщӏешэ. Модыр Фӏэщура? Модыр. А, си гур, си гур щиубыдым дей ауэдурэ сохъу сэ. Ой. А. Уэ, си гур ифыжьа! Уэ, дохутырым фыкъеджэ! Уэ, дохутырым, дохутырым фыкъеджэ! Уэ сыкъэманэ! Уэ, уэ сыбгъэтӏыс, сыбгъэтӏыс, Ахьмэдэ! Уэ сыбгъэтӏыс! Уэ, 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 мы цӏыхухъушхуэм и куэщӏым сибгъэтӏыс! Уи куэщӏым сибгъэтӏысхьэ! Уэ, уэ! Сыт хуэдэ дохутыр, е? Сэ сыдохутырщ, сэ сыдохутыр. Сэ сыдохутырщ езыр, зо, сэ сыдохутырщ. Хуейкъым, е, сыт мыр зэры... Мыр зэрыпщӏынур сыт? Мэ, мыри къэщтэж, къыщӏегъэф, мэ. Дохутырым къеджэ! Хуейкъым дохутыр. Уэ си гур тӏэкӏу мыгъуэщ, И гугъу умыщӏ, мыбы и гугъу умыщӏ. Куэду фӏыщ улӏэмэ. Псори зэ мыхъуми зэ дылӏэжынущ дэ. Дохутыр бэлыхьым ӏейуэ зыгуэр хуэщӏэ абы моду щыбгъэсыным цӏыхубз Зыри ткӏийуэ. хуэсщӏэнукъым сэ, сыдохутыр философиещ. Сыщӏохьэ сэ, си дакъикъэр къэса.